Ииультәи ажәыларатә операциа иалахәыз аибашьцәа Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи рыԥсҭазаара рақәырҵеит Аԥсны ахақәиҭра. 30 шықәса рнаҩс урҭ аҷкәынцәа рмемориалтә ӷәы аартын, дара реиԥш уи ажәылараҿы иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа ахькыду аҭӡаҿы. Аус мҩаԥгатәы рҽаладырхәит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, аветеранцәа, аибашьцәа руацәа, рҩызцәа. Ижәдыруеит, июньтәи ажәылара ирацәаҩӡаны ҳаҷкәынцәа ҭахеит, убырҭ ирызку ҩыџьа аҷкәынцәа рбаҟа аартра иахьа иазкуп абри амш. Ҳәарас иаҭаху, 30 шықәса ҵит, аха уи иацеиԥш зегьы иаҳгәалашәо, агәхьаа зегьы иаҳзаанхеит, абра анацәа гылоуп, шәҿаԥхьа схырхәоит, еиҿызкааз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Ҳаԥхьаҟа уаҳа аибашьра ҟамло, уаҳа аԥсбара ҟамло, ҳажәлар ирбаз рызхо убыс Анцәа иҳәаат. Амемориалтә ӷәы ацаха шкәакәа ахырхит Дауҭ Иорданиеи Мрамза Чкотуаԥҳаи, Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи раҳәшьцәа рыхшара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иультәи ажәыларатә операциа аԥхьаӡоуп зегь раасҭа ишьаарҵәыраз ҳәа. Аха убасҟан аԥсуа ар ироуз аԥышәа анаҩстәи аиааира уасхырс иазыҟалеит. Аибашьра аветеран Закан Нанба иҳәеит, ианҭаха ашьҭахь агәымшәаразы амедал занашьахаз Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи зынӡа ишҿарацәазгьы, рыԥсадгьыл ахьчаразы хьаҵрак ҟамҵакәа аӷа ишиҿагылаз. Арҭ реиԥш иҟоу ахацәа, арҭ реиԥш иҟоу аибашьцәа рыхьӡ иахьабалак уажәраанӡагьы ианҵатәын, иахьабалак ианҵатәуп, иахьабалак иубаратәы, иахьабалак ҳажәлар ирҵаратәы, ирбаратәы иҟаҵатәуп. Зынӡак иҷкәынцәаӡаны Аԥсны рхы ақәырҵт. Арҭ зҭахоз рзымдыруа ҳәа акәмызт аибашьра ианцоз изцоз, аха дара зызхәыцуаз аԥхьа иргылан ҳаԥсны акәын, ҳаԥсадгьыл акәын. Алмас Қапба 18 шықәса ракәын ихыҵуаз аибашьра ианалага. Аҭаацәа рзы рыхшара еснагь ихәыҷқәоуп, аха арԥыс иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, иани иаби дырзаанымкылеит. Иҩызцәа аибашьцәа рааигәара дҟаларц иҭаххеит. Деибашьуан абаталион Горец аҿы, дҭахеит Ахбиук ашьхаҿы ииуль 4 рзы. Аԥазаҵә Омар Шьынқәба ихыҵуан 21 шықәса. Иан Нанули Ҭаркьыл Шьынқәба лзы уи иҭахара имӷьо ахәраны иаанхоит наунагӡа. Иаб Зураб Шьынқәба ҭабуп ҳәа реиҳәеит амемориалтә ӷәы аартра зхы алазырхәыз зегьы. Ҭынха аҩыза ақәла еиҵабышьуаз аҷкәынцәа, ҭабуп идуӡӡаны, аџьабаа жәбеит. Аринахыс абзиарақәа рацәа иқәирада уаҳа хьаа Анцәа ишәимҭаан. Саашәыкәыхшоуп зегьы. Анацәа, абацәа, абри ауаҭынха игылақәоуп. Ҭабуп идуӡӡан шәахьааиз, аринахыс аҩыза Анцәа ишәимырбан. Гәымсҭатәи ацҳа азааигәара иҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку амемориалтә ҭӡы аҿы имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатә рылаԥш адхалон ииасуаз автомашьынақәа ирҭатәаз ауаа. Егьа шықәса ҵыргьы афырхацәа рус хашҭра шақәым агәра удырго. Амра Мчыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура.